Apabila ada orang bertobat dari satu dosa, lalu dosanya tadi disambati oleh orang, maka orang nang manyambati itu kada pacang mati kecuali tagawi dosa nang sama lawan inya. Misal orang itu suah bezina, lalu inya betobat. Tahu-tahu kita sambati inya ni penzina. Jaga aja, saurang nang manyambati kada pacang mati kecuali tarasai bezina jua. Itu sudah ancaman dari Rasulullah. Nah, makanya jangan menyambati orang itu dengan ukuran masa lalu. Pandanglah kebaikan inya sekarang. Sejelek-jeleknya inya bahari, wayahini inya sudah jadi orang baik, begamat. Nah, itunya jangan disambat lagi. Jangan bila bamamai itu menyambati, "Alah ikam ni," jar, "kaya sok kada bedosa ha, sok suci," misalnya. Jangan, jangan nang kaya itu. Semuaan orang punya masa lalu yang kelam, punya masa lalu yang tidak baik, tapi masa lalunya itu jangan kita sambati. Karena itu bisa menjangkit, menular kepada kita. Wal'iyadzubillahi min dzalik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bih wa bi ulumihi wa asrarih fid dunya wal ukhra. Bab ilmu. Allah Azza wa Jalla berfirman, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah Azza wa Jalla akan meninggikan orang-orang yang beriman di antara orang yang diberi ilmu pengetahuan akan beberapa derajat. Allah mengangkat derajat ulama dan orang-orang yang beriman. Allah Azza wa Jalla juga berfirman, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Katakanlah, adakah sama orang yang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui? Artinya, tidak sama antara orang yang berpengetahuan dengan orang yang tidak berpengetahuan. Istilah kasarnya, kada sama antara orang pintar wan orang bungul. Kada sama antara orang alim lawan orang jahil. Jelas kada sama. Ibnu Abdil Bar meriwayatkan hadis dari Anas ibn Malik radhiyallahu an, ia mengatakan, "Utlubul ilma walau bis-Sin, fa inna talabal ilmi faridatun ala kulli muslim. Wa innal malaikata latada'u ajnihataha li talibil ilmi ridhan bima yatlub." Tuntutlah ilmu walaupun di negeri Cina. Karena sesungguhnya menuntut ilmu adalah wajib bagi setiap muslim. Dan sesungguhnya para malaikat meletakkan sayap-sayapnya bagi orang yang menuntut ilmu karena senang dengan apa yang dituntutnya. Di mana pun andakannya ilmu, jauh sekalipun kita tuntii. Mengeluarkan biaya nang banyak, awak uyuh, awak lapah, tapi ngarannya ilmu, ayo kita tuntii. Jangan sampai ilmu itu kita koler menuntiinya, karena rumusnya ilmu tu didatangi, bukan ilmu nang datang. Pian lamun mahadang ilmu datang, mustahil pian. Dari 1000 orang mungkin hanya ada satu yang artinya didatangi oleh ilmu. Dasar diatari orang ni sakira-kira jadi orang alim. 1000 tu mungkin cuma seikung. Nang kebanyakan ilmu itu didapat dengan cara didatangi. Nang kaya pian ni kan datang ngarannya. Walaupun hujan sing darasan kada baampihan, datang ha. Ya walaupun nang datang sapalih haja. Kada kawa pang nang kaya rajin hibak, kaya lo, ari hujan maklum. Anu, ada nang kadinginan, ada nang tasimpurut awak. Nyaman belingkur kaya hundang. Nah, kaya hundang tu nyaman tu ari nang kaya ini. Nah, basimpudal. Jaka kawa-kawa leh. Anu, ari hujan kaya ini basimpudal aja lagi. Paling nyaman sudah. Belukup di bawah salimut. Nyaman banar tu. Apalagi hanyar kawin. Ini pangantin maliput jua malam ini, urang jangan maliput. Basimpudal haja. Hanyar siang tadi manikah, maliput sudah malam ini, kaya apa? Pangantin, pangantin. Tinggalakan biniannya bulik kah? Maka maliput malam ini. Maka ari hujan nyaman banar nah, malam Jumahat pulang. Uma. Pangantin, pangantin. Ini hanyar siang tadi halalnya. Ulun kira nang maliput anak buah, sakalinya inya. Bah, haja ulun ngini. Bini dikamanaakan. Ya Allah. Nih malam Jumat ha pulang, hujan ha pulang. Umalah. Komplit. Urang hanyar kawin tu dasar nyaman pian. Kada karasaan subuh ari malam pertama tu ya lah. Lakasnya aja kaum begerakan. Kada nang lakas kaum kada, jamnya sampai. Saurang karamian di dalam kamar. Kada marasa pada jam tu sudah jam 3, jam 4. Parak jam 5 sudah begerakan nang kaum. Mamutar kaset sudah di masjid. Lakasnya aja. Kada nang lakas kada, dasar kahimungan. Itu tuh ha, makanya urang beiman nang bisi amal soleh masuk ke alam barzakh. Kaina inya di alam barzakh mahadang kiamat itu seperti malam pertamanya sepasang pengantin. Bebaya babuncalak, kiamat kah ari, jar. Aasaanku hanyar mati aku nah, jar. Padahal ribuan tahun dah mati. Kanapa aasaan hanyar? Karena inya dalam kuburnya nyaman. Coba mun nang sakit pian dalam kubur, bah. Tahu maka tahu. Nah, ini itu tuh nyamannya guring, guringnya pangantin tuh dasar nyaman. Ingatlah pian lah. Nang bahari-bahari itu ingatlah, malam pertama bahari. Mun kada ingat lagi, diasai pulang. Nah, nyuruh maasai. Ya Allah. Apalagi pian kawin tuh kada ada bapacaran, asli rami banget. Amun urang sudah bapacaran, hambar. Bawa aja kawin, hambar. Hambar banar. Apalagi rancak bejalanan lawan pacaran, bawa aja kawin. Bulan madu tuh kada seberapa. Sudah kayanya dulak dah. Coba mun urang kada pernah bapacaran, taaruf satutumat, nikah, rami banget pian mbah kawin tu. Sampai nang artinya bapapaculan haja asa supan masih. Kan rami banget, rami banar kaya itu. Kada percaya pian tes ja. Handak mantes wara lah. Dah, kembali ke kitab lo. Datangi ilmu tadi walaupun jauh, di negeri manakah andakannya. Nah, kalau kita sekarang kan amun ilmu Ahlus Sunnah wal Jamaah ini, kita kebanyakannya orang-orang sekarang mengambil ke daerah Tarim, Hadramaut. Itu masih murni, masih murni sebagaimana jalannya orang-orang bahari. Awal penyebaran Islam itu memang di Mekah, kemudian Rasulullahnya bagana di Madinah sampai wafat di Madinah, tapi sirnya Nabi Muhammad itu ada di kota Tarim, Hadramaut. Masya Allah lah orang-orang di situ, makanya dikenal bumi sajuta wali, karena kebanyakan orang yang dekat dengan Nabi Muhammad. Kanapa maka kita disuruh menuntut ilmu walaupun jauh-jauh banar tulak? Karena nuntut ilmu ni hukumnya fardu ain bagi setiap orang Islam. Nang balik baakal bilanya sudah sampai umur balik, orangnya Islam, berkewajiban mencari ilmu. Khususnya ilmu nang tiga, ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Itu nang dicari. Fikih maatur ibadah kita, nah utamanya kayapa sembahyang nang bujur, puasa nang bujur, bezakat nang bujur, haji umroh nang bujur, itu fikih ibadah. Ada fikih muamalah, kayapa jual beli, utang piutang, sewa basewa, sanda basanda, anu upah baupah. Itu urusannya fikih muamalah. Nah, kita ni nang paling takait dengan diri kita, fikih ibadah. Itu nang paling takait banar hari-hari tu lawan kita tu. Apalagi ini handak Ramadan. Ramadan, kita akan menghadapi satu kefarduan rukun Islam, yaitu puasa. Dikaji ilmu puasa bujur-bujur, rukun puasa itu dua haja. Rukunnya dua. Satu, baniat di malam hari. Arti malam mulai maghrib masuk sampai pajar sodik. Itu malam ngarannya. Terserah aja pian handak baniat imbah bukaan tu baniat pulang isuk puasa, boleh. Imbah isya baniat, boleh. Kita rancak imbah tarawih baimbaian supaya ingat barataan pacang isuk puasaan pulang. Atau imbah basahur boleh jua, karena itu malam masih. Yang kedua, rukun puasa itu menahan diri dari yang membatalkan puasa. Itu jangan kita jaga, sakira-kira puasa kita tu jangan batal. Makan basinghaja batal, mun kada ingat kada papa. Minum basinghaja batal, mun kada ingat kada papa. Baroko basinghaja batal, mun kada ingat kada papa. Bajima dua laki bini kada ingat kada batal. Amun basinghaja hanyar batal, mun kada ingat kada papa. Nya laki kada ingat, nya bini kada ingat, rajaki. Tapi bila ingat di panangahan, cabut. Jangan ditarusakan. Alang-alang guru ai jar awak. Cabut pian. Nang kaya apa haja alang-alangnya wajib mencabut. Muntah basinghaja batal, mun kada basinghaja kada papa. Managuk liur, tapi liurnya kada murni, batal. Mun liurnya murni, kada batal. Liur tu kada murni, artinya bacampur. Misal, banyu liur bacampur gula batu. Gula batunya kada ditaguk, dikucup haja, tapi tacampur di liur, rasa manis liurnya pian taguk, batal puasa. Karena kada murni. Atau liur bacampur dahak, batal jua bila hudah takaluar pada batas kha, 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 kha. Itu bila marasa dahak di batas kha situ, wajib diluak. Bila pian managuk, batal. Perhatiakan tu nang badahak tu, pokoknya luak haja tarus. Apalagi ta, atau tataguk liur urang, batal jua. Liur urang, lain liur saurang. Walaupun liurnya itu murni, tapi ampun urang, batal. Kayapa guru ja kisahnya? Maka tataguk liur urang, bisa ai. Nang karancakan tajadi, ampun maaf, bakucupan dua laki bini. Ari siang rahatan puasa manggawi itu, otomatis liur laki taka bini, liur bini taka laki. Nah, ditaguk ta. Nah, makanya ari siang tu bajajauhan haja lawan pasangan, jangan talalu parak. Nah, itu pang nang dikhawatirakan kawin parak puasa ni, kaluku pina nang. Nah, makanya pangantin ai jauh-jauh haja lawan bini, jangan tapi handak baparak-parak bulan puasa tu, khawatir, khawatir, kaluku-kaluku ah. Maka mun sudah tagawi nang intu ari siang, apalagi sawat bajima dua laki bini, kafaratnya ada. Puasanya batal, wajib diqadha nang batal sahari itu tadi, tambahannya bayar kafarat, memerdekakan budak atau puasa 2 bulan berturut-turut. Nang sabulan haja rakai, apalagi handak nang 2 bulan makinnya ai. Allah. Nah, tadi jaga tuh baik-baik tuh, hati-hati. Mandi-mandi ari siang tuh hati-hati jua. Bemandi-mandi tuh. Amunnya mandinya diperintahkan oleh agama seperti mandi wajib atau mandi Jumat, itu mandinya disuruh seikungan dibasahi, termasuk kepala dikubui jua. Tapi mandinya bisobbi, dengan cara bekubui. Nah, dicibuk, bekubui. Kalau rahatan bekubui itu ada banyu tamasuk ka dalam telinga misal, tapi kada sengaja, mandinya ni mandi yang disuruh oleh agama, maka dalam hukum fikih tidak batal. Asal syaratnya mandinya tuh disuruh oleh agama. Contoh mandi yang disuruh, mandi wajib atau mandi Jumat. Kayapa guru ja kisahnya mandi wajib? Contoh malam berhubungan badan, mandi wajibnya pian pas urang adzan subuh, tuh kan sudah puasa namanya. Ngarannya sudah puasa, ya tetap kita mandi wajib. Gawian mandi wajib seikungan, tapi kita bekubui. Pas rahatan bekubui-bekubui, kada sengaja banyu tapalatik ke talinga, tabuat masuk ke talinga nih. Batal lah? Kada. Asal tidak sengaja dan mandinya disuruh di dalam agama. Amun basinghaja pang, biar mandinya disuruh oleh agama, basinghaja memasukkan banyu misal ke dalam talinga, maka hukumnya batal. Bekurinah, no jar. Ya bubungulan ngarannya kaya itu. Bapa pahabaran buati banyu ke talinga, kanyang kah? Nah, itu. Amun mandinya kada disuruh pang guru, sekedar lit tanzif atau lit tabarrud, untuk bebersih awak atau bedingin-dingin awak haja, arinya panas banar, lalu mandi mendinginakan awak, bekubui pian nih, bekubui. Itu dalam fikih sengaja atau tidak sengaja, bila tabuatan banyu ke dalam lubang, hukumnya batal. Karena mandi itu kada disuruh. Nah, makanya amun pian handak mandi jua bulan Ramadan itu ari siang, handak tulak malawat urang membukaakan puasa, asa kada nyaman kada mandi, mandi sampai sini ja nah. Hinggan puhun gulu, kada usah gin bekubui kapala. Kenapa? Al ihtiyatu aslamu. Berhati-hati itu lebih selamat. Kita bejaga-jaga, kaina bila imbah magrib hanyar mandi seikungan. Disunnatkan. Nah, kali lagi ulun buliki. Disunnatkan mandi setiap malam bulan Ramadan imbah sumbahyang magrib. Sunnat hukumnya. Untuk apa? Maulah kita rajin untuk taraweh. Coba pian mandi imbah magrib tuh. Hanyar tulak taraweh, sigar awak. Taraweh besemangat. Ini tulak awak lisu. Tapaluh liir, mana bebau. Aja ja taraweh di situ, parut kanyang, awak lisu, nyaman lah taraweh. Bebawaannya handak keluar angin aja, ke atas manguap, ke bawah bakantut. Itu aja gawian. Awak lisu kada nyaman. Coba pian mandi, sigar, taraweh tu basemangat. Nah, makanya sunat saban malam bila imbah magrib itu kita mandi. Kalau bisa Ramadan itu isyanya diulur sedikit. Misal waktu isya jam berapa jatuhnya, jangan pas isya tuh langsung adzan mun kawa. Undur sedikit. Tujuannya apa? Memberikan kesempatan orang-orang untuk mempersiapkan diri untuk taraweh. Apalagi nang baroko sabung puting tu pian. Kadang hanyar satangah anu hudah adzan urang, oh makasal banar sidin. Aku ja sidin katinggalan tarawih rugi, nang ini rahatnya nyamanannya nah. Rahat jabul. Nah, jadi di Makkah rajin, biasanya di Makkah, di Madinah itu isya diperlambat. Diperlambat khusus untuk Ramadan. Padahal isya itu sudah masuk. Diperlambatnya bisa 10 menit kemudian atau 15 menit kemudian diperlambatnya. Tujuannya untuk apa? Untuk memberi kesempatan orang bersiap-siap taraweh. Nah, kita kaitu ja baakuran di masyarakat nih nah, di lingkungan masjid nih baakuran. Nah, kita kaya apa? Untuk isya kita tunda sedikit. Maraha kita talambat sumbahyang isya pada nang lain, talambat sedikit, tapi kita kawa basiap-siap, basisimpun barataan. Di rumah sudah selesai, sudah siap mandi segala macam, hanyar tulakan ka masjid. Rame kaytu pian. Nah, kada nang tarawih handak balalajuan, apalagi nang langgar basubarangan sungai. Allah, pengalaman ni, pengalaman ulun bahari lah. Langgar kami itu kan basubarangan sungai, meknya batimbak. Nang di subarang nimbak ke sini, nang di sini nimbak ke subarang. Jadi bila sudah nang imam di sini nih wailul, di sana Li ila fi Quraisyin, uma gelisah penumpang sudah. Di subarang lima ada jaulihan, awahnya tiga jar. Han kaya apa kaytu balalajuan. Lalu kada rami nang itu jadinya. Kada rami. Coba tarawih itu kayuh masing-masing. Apa pang handak disasah? Kadada jua nang disasah. Nah, santai ja tarawih. Ngarannya gin tarawih. Tarawih itu artinya tenang, santai. Itu. Sumbahyang istirahat, sumbahyang santai, sumbahyang tenang. Apalagi urang bahari itu kan tarawih itu bilanya tuntung ampat rakaat menguliling tawaf Ka'bah. Itu urang bahari kaya itu. Sampai Imam Malik bahari sempat beliau itu, apa namanya, melakukan di Madinah itu sembahyang tarawihnya 39 dengan witir. Jadi tarawihnya 36, witir tiga, 39. Di Madinah bahari pernah tuh zaman Imam Malik. Nah, itu dikaji ilmunya bujur-bujur supaya kita di Ramadan ini jangan sampai manggawi puasa bahaya tau. Nah, bahaya tau, ngerti lah aku bahaya tau lah. Ngaur gawiannya, kada sesuai lawan kehendak agama. Nah, itu menuntut ilmu. Dan sesungguhnya para malaikat meletakkan sayap-sayapnya bagi orang yang menuntut ilmu karena senang dengan apa yang dituntutnya. Andai pian dibukakan hijab oleh Allah, pian pasti melihat mulai rumah pian turun ke majelis itu kada bajajak di tanah. Sebujurnya kada bajajak di tanah. Pian bajajak di atas sayap malaikat. Artinya apa? Malaikat tuh himung lawan urang nang katuju ka majelis. Malaikat itu senang melihat urang nang bagarak untuk hadir ke majelis. Sedangkan pada riwayat Ad-Dailami yang diterima dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma mengatakan, "Talabul ilmi sa'atan khairun min qiyami lailatin, wa talabul ilmi yauman khairun min siyami thalathati ashhur." Menuntut ilmu sesaat adalah lebih baik daripada beribadah satu malam. Setumat pian sajam duduk di sini, setumat nuntut ilmu lebih baik jar sidin daripada beribadah samalaman. Dan menuntut ilmu satu hari lebih baik daripada berpuasa selama 3 bulan. Sehari nuntut ilmu lebih baik daripada puasa 3 bulan. Hah, untungnya. Mun dintu guru aja, aku hari ini nuntut tahan ai Ramadan nih kada puasa. 3 bulan ya haratnya. Nah, ini bungul pulang. Ramadan tuh buntung ai kada kawa diapa-apai. Ramadan itu kefarduan kita, rukun Islam kita. Nah, nang ini nih 3 bulan puasa sunat, istilahnya tuh kaya itu. Kan pian nuntut ilmu seharian aja, kalah orang puasa sunat 3 bulan dapatnya pian nuntut ilmu. Nah, itu gawiannya ringan, upahnya ganal. Kan nyaman banar. Imam At-Tirmidzi meriwayatkan hadis dari Sakhirah, "Man talabal ilma kana kaffaratan lima madha." Siapa yang menuntut ilmu, maka menuntut ilmu itu akan menjadi kafarat, penebus dosa-dosa masa lalu. Kita nih hadir nuntut ilmu, bahari kita banyak badosa, nuntut ilmu ini nang mahapusi dosa-dosa kita. Nah, halus-halus tuh. Kita ni kadada pang nang kada badosa. Ulun banyak bisi dosa. Cuma ngarannya dosa bahari itu jangan disambat lagi. Nang bahari itu bahari sudah, nang berlalu itu berlalu sudah. Yang kita hadapi yang sekarang. Ulun banyak bisi dosa, pian pun ada bisi dosa pasti. Ada yang berani mengakui dirinya kada berdosa? Angkat tangan yang berani. Aku jamin guru ai seharian hari ini aku kadada bagawi dosa. Oh, angkat tangan mun ada. Ulun haja hari ini banyak dosa. Nah, ngaku aja kita banyak dosa. Tapi dosa nang tadahulu itu jangan dijadikan macam-macam. Kadang-kadang kita nih salahnya kayak ini, menilai orang lain dengan penilaian masa gelapnya itu. Kam tahu lah jar si anu tuh bahari. Bahari inya tuh maling, itu bahari buntung ai. Jangan disambat lagi. Wayah ini inya ampih dah jadi maling, nang bahari itu jangan disambat. Amun pian manyambati aib orang nang dahulu-dahulu itu, itu kesalahan besar. Karena kita menyadari tidak ada manusia yang tidak berdosa. Pengecualian cuma satu, nabi dan rasul, itu aja nang maksum. Nang kadada dosa sama sekali. Mun kita, bah, kada kehitungan lagi dosa sing banyakan. Dosa manyambati urang banyak. Dosa mata kita ni liar balilihat nang haram banyak. Dosa batis kita melangkah ke tempat maksiat banyak. Dosa tangan kita bejejapai nang haram banyak. Dosa muntung kita, hidung kita bakukucup nang haram banyak. Tapi itu jangan dibaca lagi masa lalu. Kalau kita sudah tobat kepada Allah, minta ampun kepada Allah, nang itu tuh jangan lagi dibahas. Kawan nang mengetahui dosa itu jangan menyambat-nyambat. Itu bahari kawanku, tahulah lagi sekolah kelakuannya kayak apa. Itu bahari buntung ai. Nang wahini lain pulang. Ibarat pun kita hendak menyambat dosa orang tersebut, hanya sekedar ingin menjadikan pelajaran atau dorongan supaya kita kawa jadi orang baik. Contoh, kita menyambat Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad itu bahari pimpinan perampok. Tapi sidin betobat, ampih jadi perampok, jadi wali terkenal saduniaan, ngarannya Fudail bin Iyad. Tapi kita menyambat taruslah sidin tu indung perampok? Kada, nang kita sambat sidin tu wali. Cuma sebelum jadi wali pernah jadi perampok. Nang kita ambil garis bawahi apa? Jahatnya nang kaya sidin bahari kawa ha jadi wali. Masa artinya saurang nang kada suah marampok ni kada kawa jadi wali? Angkat tangan nang suah marampok sini. Alhamdulillah kadada, dan naudzubillah min dzalik jadi perampok. Sekelas beliau dosanya ganal, tapi betobat bujur-bujur kawa jadi wali. Pelajaran lawan kita, kalau sidin bisa kayak itu, kenapa aku kada? Pintu jadi wali itu 24 jam terbuka lebar. Tapi persyaratannya haja kita ni nang bisa kada mencukupi. Itu aja. Mun nang pintunya tabuka tarus aja, Tuhan, ikam handak jadi wali, malam ini gin ku angkat mun ikam handak. Asal syaratnya ni mencukupi. Nah, itu kan bila kita membaca manakib sidin itu, itu jadi pelajaran gasan kita. Bukan kita menyambat dosanya itu, bukan, tapi itu jadi pelajarannya aja. Jaka urang misalnya menyambati ulun nih, Guru Yanur tu bahari ja kawanku. Tahu lah inya tu bahari malandau ai jua di pondok jar. Misal nyambat kayak itu kan. Sembahyang subuh gin jar duha bakunut jar. Duha bakunut artinya duhanya jam 9. Sembahyang subuhnya jam 9. Misal disambati kawan nang kayak itu. Itu bahari, bahari. Nah, misalnya, atau misalnya orang menyambati, anu, Guru Yanur gin bahari bapacaran jua jar. Misal orang menyambati, aku tahu aja mantan-mantannya siapa jar. Oh, jar misal nih. Aja misalnya orang menyambati nang kayak itu bahari, bahari nang kayak itu. Nah, bahari. Dan alhamdulillah. Itu kan bahari kisahnya. Misal tuh misal aja pang lah, kada bujuran kada. Misal. Alai orang menyambati ulun misalnya kayak itu. Pian berapa ikung guru aja bisi mantan, banyak tahu lah. Mauk banar. Ada kadada nang kayak itu. Ya Allah, mantan tuh apalah? Ada anak ulun betakun, "Bah," jar, "mantan tuh apa?" jar. Mani ulun, jar ulun mantan tuh bekas. Allahu Akbar. Nah, itu bahari, jangan disambat lagi lah. Yang kita lihat itu nang wayah ini. Ingatakan tuh lah, jangan pian menyambati orang dengan masa lalunya. Apabila pian menyambati orang dengan masa lalunya, hati-hati kaluku manjangkit, menular ke pian. Karena Rasulullah sudah maancam tuh dalam hadis. Dah, kembali ke pembahasan. Jadi orang nuntut ilmu itu menjadi kafarat dosa-dosanya di masa lalu. Imam Asy-Syairazi meriwayatkan hadis dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, "Manintaqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Siapa yang berpindah tempat demi menuntut ilmu, maka diampuni baginya sebelum ia melangkah. Nah, ini padilat urang nuntut ilmu ke suatu tempat nang sampai inya bapindah. Nah, nang kaya urang mondok tuh kan bapindah. Badiam di Handil Bakti, mamondok di Martapura. Badiam di Kalua, mamondok di Martapura, mamondok di Jawa. Nah, ya, sebelum inya malangkah tuh dosanya sudah habis diampuni Allah Ta'ala. Nah, ini untungnya orang nuntut ilmu. Ibnu Asakir dan Ad-Dailami meriwayatkan hadis dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "Khuyyira Sulaimanu alaihi salam bainal mali wal mulki wal ilmi, fakhtaral ilma, fa'u'tiyal mulka wal mala likhtiyarihi al ilma." Nabi Sulaiman disuruh memilih antara harta, kerajaan, dan ilmu. Tiga pilihan. Sulaiman, jar Tuhan, kam pilih nah antara tiga ni, nang mana ikam handak? Handak harta, handak kerajaan, handak ilmu. Pilih antara tiga. Maka beliau memilih ilmu. Nabi Sulaiman memilih ilmu. Karenanya ia diberikan pula kerajaan dan harta. Pilihan Nabi Sulaiman memilih ilmu. Gara-gara sidin memilih ilmu, kerajaan dapat, harta dapat jua. Han, untungnya. Coba jaka Nabi Sulaiman umpama memilih harta, belum tentu kerajaan dapat. Pati jadi orang sugih wara. Jaka sidin mamilih karajaan aja, mungkin jadi raja haja, mungkin sugih haja, alimnya kada. Tapi karena sidin mamilih ilmu, mana sidin alim, jadi raja, sugih pulang. Nah, itu makanya bila orang hidup itu beilmu, insya Allah inya kaya raja. Orang hidup beilmu, insya Allah inya sugih haja. Kada usah takutan pian masalah rajaki itu, kada usah takutan. Makanya lihati ja orang-orang alim tu lah. Inya kada tapi mikirakan kada urusan rajaki itu, tapi Tuhan maalokasikan rajaki ini yang khusus gasan inya. Coba aja lihati orang-orang alim, masya Allah, sugih-sugih buhan sidin. Kalaupun kada sugih di mata kita, cukup di mata mereka. Bahkan ada di antara mereka nang kada handak sugih, memang memilih zuhud terhadap dunia. Ada jua nang sugih karena mengimbangi zaman. Orang-orang wayahini pian ada nang didakwahi itu kada mau menerima mun tasugih inya pada gurunya. Jadi guru ni bila bapandir mamadahi inya, inya kada makai. Guru tu jar sugih ja aku pada inya. Apa ja aku mamakai papadah inya. Tapi lamun kita tampil jadi orang sugih, nang sugih pun tunduk di hadapan kita. Gurunya pakai Alphard, platnya spesial lagi, merequest. Nang sugih nukar Alphard kadada. Merequest plat mobil ja kada wani, karena bayar pajaknya talarang. Sedangkan tuan guru wani merequest plat spesial. Maka nang sugih ni bapikir, wah, harat tuan guru ni lah, wani pada aku, gancang pada aku, berarti duitnya mun wani kaya ini. Nya bapikir. Sehingga ada di antara umat ini yang perlu didakwahi dengan kita menampilkan kekayaan kita. Ada. Ada umat yang didakwahi biasa-biasa haja, mau tuan gurunya seperti apa, mereka menerima. Ada. Tapi ada sekecil, ada sekelompok kecil di antara umat yang mereka merasa congkak, merasa hebat, lebih hebat daripada gurunya. Mun kada gurunya ni sugih, inya kada mau mendengar nasihatnya. Lalu tuan guru kita tuh ada nang tampil, nah, pak sugih-sugih. Ada nang kaya itu menaklukkan mereka yang cinta dunia. Bahasa mereka tuh kaya ini, kami bukan cinta dunia. Kami tidak mencari dunia, jar ulama-ulama nih. Tapi kami ingin menampakkan kepada kalian, wahai para pengejar dunia, bahwa kami yang tidak mengejar dunia, kami bisa mendapatkan dunia seperti kalian. Bahkan lebih daripada kalian. Mana kemampuan kalian untuk mengimbangi? Bahasanya tuh kayak itu. Lalu mereka takluk. Baya melihat itu tunduk. Nah, pian bila melihat tuan guru sugih, jangan disambati. Ini melihat tuan guru sugih, uma aja keduniaan banar ja gurunya. Pian kada kawa maukur si guru tu kaduniaan atau zuhud, kada kawa, karena itu amal hati. Amal hati. Kita ni kawa menilai zahir, menilai di dalam kada bisa. Bapakaian kaya ulun nih misalnya. Dilihat pakaian kaya wali, tapi kalakuan pastilah mawali, belum tentu, bisa jadi malali. Ini kan zahir nang dinilai. Orang sekilas melihat ulun, pasti orang baanggapan ulun nih orang baik. Tapi di mata Allah, dalam hati ulun, apa nang ada? Mungkin ulun nih bisa jadi penjahat. Atau mungkin di mata Allah ulun nih penjahat. Tapi di mata pian ulun jadi orang baik. Di hadapan Allah, Allah mengatakan, "Hei, ya Nur, ikam masih jahat." Di hadapan umat ikam jadi orang baik, tapi di mataku ikam masih belum baik. Mana kita tahu nang kita? Kada tahu ukurannya, karena ini pakaian di hati. Makanya jangan coba-coba menghakimi seseorang kalau kita tidak mengetahui bagaimana kebenarannya. Nang di dalam-dalam tuh kada kawa dihakimi. Bah, jar tuan guru mobil harat-harat, bapakaian harat-harat, bacincin larang-larang, gelang jam mahal-mahal, keduniaan lalu-lalu. Jangan, buntung ai. Jangan, kaluku sidin ada maksud lain. Itu nah. Habib Abu Bakar Al-Adni bin Abdullah Al-Idrus itu ke mana-mana bejalan kada suah menjajak tanah. Apa maksudnya kada suah menjajak tanah? Bila sidin turun pada kuda, karpet merah mahadang. Hana yo, besangu saurang karpet merah, presiden aja diampari urang, masa aku, jar sidin, jadi wali kutub kada kaitu. Sugih. Tunggangannya kuda nang paling mahal zaman itu. Bajunya baju nang paling mewah pada zaman itu. Pakaian sidin wali kutub kaitu pakaiannya. Apakah sidin cinta lawan dunia? Kada. Tapi sidin ingin menampakkan kepada para pecinta dunia, "Hei para pecinta dunia, ini loh aku. Aku nih tidak cinta dengan dunia, tapi dunia menyerah kepada aku," kata beliau. "Dan dunia itu kuinjak-injak, kadada harganya di bawah telapak kakiku." Kaitu urang wali. Han. Lain kaya kita kan, mun kita nih dasar sayang. Ya lah, sayangnya, ya, sayangnya. Talalu sayang tuh nang ngalih. Makanya sayang-sayang, cinta-cinta tuh sasadangnya haja. Makanya barataan ni urusannya dunia. Sasadangnya mencintai cincin, kaluku hilang. Kan hilang cincin tuh stres pian. Menukar 20 juta. Talalu cinta, hilang di pauduan. Stres kawan. Makanya aku 20 juta aja menukar, jar. Hilang. Habis stres. Kenapa? Talalu cinta. Baju talalu dicintai, rabit sedikit amuk tuh. Semuaan ai masalah dunia tuh jangan terlalu, itu aja intinya. Coba belajar hidup tuh sedang-sedang aja, mencintai sedang-sedang, membenci sedang-sedang. Itu. Jangan mencintai berlebihan, karena apabila ia hilang, Anda pasti akan kecewa. Pasti akan kecewa. Dan bisa jadi yang kita cintai saat ini kemudian jadi pembenci kita. Bisa. Sedang-sedang membenci seseorang, karena bisa jadi yang engkau benci saat ini akan jadi orang yang paling kau cintai. Bisa kaya itu. Lagi sakulahan, paiyanya manyambati. Aku kada parlu ja kawin wan nang into. Iya ja muha kada bungas jar, awak nang kaya kaitu. Harau jadi bini saurang. Makanya hati-hati pian muntung tuh, hati-hati. Mencintai sedang-sedang, membenci sedang-sedang, kaya itu. Lah bibinian ai mencintai laki itu sadang-sadang ja jua. Jangan talalu ja pian mencintai. Kena mun laki babini basa stres pian. Masa sadangnya aja mencintai laki itu. Arti sadang tuh kan artinya inya bejodoh inggih, habis jodoh kada papa. Sadang tuh sadar ngarannya dan tidak ada dendam di antara kita. Itu namanya orang yang sedang dalam mencintai. Kalau nya kada kaya itu, habis sampian. Sasadangnya aja mencintai laki itu. Jadi mun laki babini, kada papa, wajar aja inya tabagi, ampun urang. Titipan Allah. Wahini dititipakan ka aku. Ini Tuhan bakahandak dititipakan ka inya pulang. Alhamdulillah. lillah. Dipandang positifnya, apa nilai positifnya? Nang biasa aku dipakai hari-hari, wahini kada lagi. 3 hari sakali orang makai. Alhamdulillah, kada tapi lapah aku. Kaya itu orang bapikir. Ini kada bamamai baamuk. Wani maambil lakiku, kubunuh. Itu luput ngarannya. Nah, makanya hidup tuh jangan gelap mata. Nah, syariat itu dijadikan rem. Agama itu jadi rem. Bukan Anda memperturutkan hawa nafsu. Anda ingin bebas berekspresi, meluapkan nafsu Anda, silahkan. Tapi melewati pintu namanya nikah. Kalau kada nikah, jangan macam-macam. Silahkan handak baapaan, tapi nikah dulu. Itu kan ada aturan. Bila sudah nikah, lalu laki pian handak kawin lagi, bibinian ai, sasadangnya haja. Jangan talalu banar. Pokoknya bila wani kawin, kutatak. Pian sadar kada dengan gawian pian handak manatak itu? Pian handak manatak itu pelanggaran. Pelanggaran menurut agama, pelanggaran menurut negara. Yo, pian manatak, oh, tok, tatak pagat ampun laki. Menurut agama berdosa apa kada? Dosa, karena melukai orang, mengeluarkan darah seseorang. Menurut negara, kena jua penganiayaan itu, KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Alahan pada karas itu pagat ngintu. Nah, makanya sasadangnya bibinian ai, jangan memperturutkan hawa nafsu tuh, jangan. Laki diancam-ancam handak dibunuh, bila kawin kubunuh tu pang jar. Nyaman kah membunuh, kena pasal 338 ayat 2 KUHP. Itu pasal pembunuhan. Apalagi pian sudah berencana itu. Pokoknya bila ketahuanku kawin, dasar nah maasahakan parang. Itu pasal 340 itu. Pembunuhan berencana, hukumannya lebih berat itu daripada 338 ayat 2 KUHP tadi. Ya, Pak Kadir lah. Nah, ayo, kada gegempangan, Kapolsek kita hadir. Kada gegempangan. Ayo, jangan, jangan kaya itu, jangan. Ini dunia, ini sifatnya dunia sementara. Puaskah hati pian imbah membunuh? Pasti menyesal. Ada aja nang baucap artinya kada apa-apa, artinya aku masuk penjara, nang penting hati puas. Dusta pian, puas tu satumat ja. Tak membunuh, asa plong dada. Tapi lihat, imbahnya penyesalan berkepanjangan. Bahkan menyesal bisa sampai ke alam barzakh. Apalagi pian sawat membunuh urang sampai kehantuan. Saban malam ka kamar mandi dihantui urang. Handak guring dihantui urang. Pilim haja pang lah. Tahu am di luar pada pilim kehantuan kah kada kah? Rancak ulun mendangar buhan pembunuh tu kaya itu jua, kehantuan jar. Imbah inya ni membunuh urang, jadi entah kaya apa kah, kehantuan. Kehantuan tadi pang. Nah, itu. Hati-hati. Jangan memperturutkan hawa nafsu. Nah, ini di antara fungsi Ramadan nih, pacang datang nih, nah. Di antara tarbiyah Ramadan, pendidikan Ramadan untuk kita apa? Balajar basabar, menahan kahandak nafsu. Coba aja hari siang tuh mun kita kada sabar, pasti makan. Harinya panas, parut lapar, haus bangat. Ayo pian mun kada sabar, jar nafsu napa nah? Minum, minum. Kadada jua orang melihat. Makan, makan, kada jua orang tahu. Tapi kan kada, Ramadan ini mendidik supaya kita jadi orang yang bisa meredam hawa nafsu. Belajar jadi orang yang meredam hawa nafsu. Hiih, makan tu halal, tapi siang Ramadan kada kawa, batal puasa. Tahan ai dulu, hadangi magrib. Nah, manahannya itu bagian daripada pendidikan meredam hawa nafsu. Apapun masalah kita, jangan diselesaikan dengan nafsu, kada pacang beuntung, pasti rugi. Masalah apa aja, bila bawaannya nafsu, kada mau beuntung, pasti rugi pian. Ya tadi tah, gara-gara laki babini, tabawa nafsu, handak manguluh, menguasai, kada mau bapikir sisi positifnya, akhirnya membunuh lawan laki. Naudzubillahi min dzalik. Nah, dengarlah bibinian. Sasadangnya haja mencintai itu. Jadi mun inya hilang kada tapi mau pian. Sasadangnya haja. Aku guru aja talalu cinta sudah. Nah, makanya sasadangnya, jangan talalu. Sasadangnya aja. Nya bila sadang tuh nyaman. Bila nang kaganalan kada nyaman, kahalusan kada nyaman, sadang nyaman. Ya lah, sadang nyaman. Baju tu bila sadang pas tu. Bila kaganalan kada bagus, gelibur-gelibur. Kahalusan pulang, awak kada bahinak. Cikak banar. Nang sadang nyaman no, begarak itu nyaman, sadang ngarannya kaya itu. Ya Allah. Nah, jadi urang dibari ilmu itu kaya Nabi Sulaiman, dibari ilmu, kerajaan dapat, harta dapat jua. Gara-gara sidin alim, mana jadi raja, mana jadi miliarder, orang sugih. Nah, kaya itu kita tuh. Jadi mun kita tuh ditawari urang, ikam handak duit kah? Ikam handak kerajaan kah, jabatan kah, atau ikam handak alim kah? Pilih alim, insya Allah beruntung kita. Kaya itu. Dan kita menyaksikan sudahlah. Jadi jar Abah Guru memadahi, merubah nasib itu bukan dengan banting tulang, bukan, tapi dengan cara balajar di sekolahan. Itu handak maubah nasib. Abahku jar sidin bahari buruh. Sidin bakisah nih, guru kita bakisah. Abahku buruh, umaku urang susah. Aku ni bapikir, sakira-kira aku nang jadi anak buruh ini jangan lagi nang kaya abah. Kayapa caranya supaya aku ni bisa lebih hebat daripada abah? Abah nang manyakolahkan aku gawiannya mamburuh hari-hari di pasar. Aku harus bisa jadi orang sugih nang banyak bisi anak buah. Sakulah sidin, bujur-bujur nuntut ilmu sidin. Akhirnya jadi orang besar, sugih sidin. Anak-anaknya aja saban buahan rumahnya ulin, mulai di luar sampai ka padu. Ulin, kadada kada ulin. Di dalamnya jati berataan. Nang perhiasan-perhiasan lemarinya, lampu hiasnya jati semua. Mobilnya kadada nang uhunya, Vellfire, Alphard, paling randah banar Reborn, Innova. Itu mobil-mobil sidin. Naik haji semuaan sudah anak-anaknya. Bila Ramadan ni sidin bebagi tapih duit, dibagi, unjuki urang tapih duit, tapih duit, bejalan lah bemobil, beririt sekampungan tu diunjuki sidin. Han, sugih, kayapa maubah nasib? Sakulah jar sidin. Kadada banting tulang, kada. Nah, sakulah jar sidin. Bisa aja pang kita nisbatkan banting tulang, banting tulang mencari ilmu. Akhirnya sidin kawa jadi orang hebat melewati ilmu tu tadi. Pejabat datang ke wadah sidin, duit nyaman sidin. Sarang burung aja bila panen sebulan 300 jutaan labih. Nah, sabulan tu 300 juta. Ayo, pegawai mana 300 juta? Angkat tangan. Ah, sidin mengetek-ngetek kaitu ja 300 juta. Balum lagi bisnis amas, balum. Balum lagi bisnis tanah kaplingan, balum. Balum lagi kakarun banih. Kakarunnya haja 1000 balik. Urang maunjuki kakarun 1000 balik. Hen. Kayapa kakarunnya? Kayapa pahumaannya berapa hektar itu? Dibagi sidin, nah, sabalik sorang baras nih. Dibagi 1000 balik barasnya, berarti 2000 balik banihnya. Urang maunjuki ja berapa pahumaannya, itu berarti mun dibagi tiga aja 6000 balik. Urang baulihan 6000 balik itu saburungan biasanya dapat 10 balik. 10 burungan 100 balik. 100 burungan 1000 balik. Mun 6000 balik berarti 600 burungan. Berapa hektar itu? Saburungan itu 10 kali 10. Tung sorang. Mauk maitungakan. Aduh, kada mandai bisa maitung. Han, kaya apa yo? Sugih sidin. Kanapa sidin maka sugih? Ilmu modalnya. Masigit maulah sorang. Musala maulah sorang. Kadada duitnya minta lawan urang. Dasar pribadi. Duit pribadi berapa M duitnya? Maambil duitnya di mana? Bukan di bank, buah ranjang. Oh, maambil duit bakarung. Ini nah, 14 miliar gasan maulah masigit. Nyamannya. Kita maulah masigit lucut. Sidin, nah, 14 miliar. Ada lagi guru duit pian, banyak lagi sidin buah ranjang. 14 miliar tuh hanyar sakarungannya nang takipai. Ini masih bakarung-karung lagi buah ranjang. Sugih. Kenapa bisa kaya itu? Ilmu, buntung ai. Han, kaya itu urang. Nah, makanya jangan takutan sekolah pesantren. Jangan takutan memasukkan anak ke pondok pesantren. Kenapa? Melewati inya paham ilmu agama, dunia itu bisa didapat dengan mudah. Kaya itu. Tapi kita luruskan niatlah, sekolah agama bukan untuk mencari dunia. Tapi akibat daripada sekolah agama, dunia nang manyasahi kita. Itu kada perlu diniati, inya bejalan sorangan. Bila kita mencari akhirat, dunia manyasahi kita. Bila kita manyasahi dunia, akhirat kada mau baparak. Nah, itu. Jadi mun handak pian sakali ja mangayuh jukung, dua dapat, ambil nang akhirat tadi. Akhirat pian dapat, dunia inya manyasah ka pian. Nah, modalnya tuh kaya itu, din tuh. Kita kada heran pian melihat guru-guru kita tuh rajin bisa santai-santai bapandiran lawan kita kaya itu nah, sambil sidin sambil berokok, bapapandiran sambil kaya ini ja santai depan guru, majelas, majelas ja bahasa buhan habaib. Majelas tuh artinya duduk santai. Kalau majelis kan serius. Ini majelas, duduk santai. Tahu-tahu datang orang. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Apa habar?" "Baik aja," jar. "Maantarakan ngini banar ai," jar. Kantung kresek diantar. Sakali dibuka, 50 juta. Nyamannya mangitik-ngitik kaya itu ada 50 juta. Han, kenapa yo maka urang ringan maantari ke situ? Ilmu, pian. Ilmu nang maulahnya. Ini jar sidin, duit nah, jar. Ulun dangar-dangar pian parlu duit. Parlu ini, nah, ni ulun maunjuki, kada banyak kada pang, jar. Saini haja, jar. Dihitungi 50. Parlunya 30 haja, 20 kawa ngawini balu. Ah, dintu tah. Ayo, ikam orang beilmu. Untung kada orang beilmu. Untung, bahkan orang alim itu bininya kada sikung. Han, apa coba untungnya? Harta manyasahi sidin, ha? Jabatan, kehormatan didapat sidin, alim didapat sidin. Ah, bini pang kada sikung. Orang alim tu jarang bini sikung. Ah, itu ada aja pang nang seikung haja, tapi seikung di sini, seikung di sana, seikung di situ. Nah, itu orang alim tuh, bahkan bininya sampai ampat, tiga, dua, paling dikit bininya orang alim. Masya Allah. Nah, itu tuh. Nah, untung kada orang bini banyak tuh. Untung kada. Mauk jua ai leh. Takana bamamai kedua-duanya, camuh am. Senangnya dalam hati. Kalau beristri dua, serasa dunia ada yang punya. Ajar. Kepada istri tua, karena sayang padamu, oi. Kepada istri muda, I say I love you. Ajar. Ahmad Dhani. Istri tua meraju, balik ke rumah istri muda. Kalau dua-duanya meraju, pada kawin tiga. Mun duanya meraju, tiga lagi kawin. Ya lah, han, intinya napa? Dunia jua pang ngintu. Nah, tapi nang kita lihatin apa? Kanapa yo maka bibinian hakun aja jar lawan sidin, walau jadi nang kedua, jadi nang ketiga, karena ilmu. Aku ja binian kada papa jadi nomor tiga. Aku kada papa jadi nomor ampat, nang penting balaki sidin. Maapa niat ikam balaki lawan sidin? Aku maambil berkat sidin. Dapat anak dari sidin, kan ada bacaannya. Itu anak si anu. Nah, dapat berkat, aku ja sidin handak jua. Artinya, babakti lawan sidin, melewati aku jadi bininya, mudahan aku kawa bahadam wan sidin. Nah, ayo manapasakan baju sidin, malayani sidin, macam-macam. Untung, untung itu han orang alim, bininya kada sedikit kada. Jadi pian bila melihat orang alim bini banyak tu wajar. Jangan mauk. Ini melihat orang alim bini banyak amuk. Bapak saurang kada menjujur. Saurang kada maongkosi, sidin jua nang tanggung jawab. Sarik. Apa ju guru ni sing bini-bini haja. Ikam kah nang maongkosi? Nah, apa salah lah guru babini banyak? Kada lah. Nah. Bibinian pang nang rancak sarik mun guru babini tu rajin. Itu pertanda bibinian itu cemburunya kelewatan. Pertanda itu. Nang kawin ni siapa gerang? Guru, guru ni siapa? Bakula kah lawan pian? Laki pian kah? Si guru ni laki pian lah? Kada. Kaluarga lah pian wan guru ni? Kada jua. Tapi pas gurunya kawin, ampih inya ka majelis. Kada lagi datang, rajin rutin datang ka majelis. Pas gurunya kawin, ampih. Kenapa jar urang maka ikam ampih mangaji situ? Aku muak ja melihat guru tu jar. Orang handak babini haja gawian. Nah, kenapa maka muak? Berarti bibini ni cemburu kelewatan. Jaka cemburu lawan laki pian, terserah pian. Ini cemburunya lawan tuan guru loh. Alah. Ayo, ada lah bibini kaya itu ya? Ada. Bahari murid gurunya 100. Pas sidin babini dua, 50 ampihan. Bagus lah kaya itu. Kada bagus bibinian nih. Nah, makanya pian mun melihat orang babini tu halal. Orang babini banyak, orang babini banyak tu halal. Maapa pian sarik, kan kaya itu. Jakanya kumpul kebo, oke, salah. Selingkuh, oke, salah. Orang kawin dua, halal. Kenapa dipermasalahkan? Paham pian? Hah? Berapa banyak sudah tuh nang apa di TV itu digoreng masak-masak, kasihan. Bagaimana sidin beisi manajemen kalbu? Kaya apa sidin artinya jagalah hati jangan kau kotori. Luar biasa sidin, tapi dapatnya info nang kaya itu, habis sidin kasihan. Padahal salah lah gawian sidin? Kada. Kenapa yo maka dibully behimat? Sedangkan orang selingkuh ranai-ranai aja. Orang bapacaran tepuk tangan aja. Udah orang kawin dua, amuknya luar biasa. Nah, ini ya harus kita perangi, harus kita berantas sekarang juga. Maka jangan sampai ada di antara kaum muslimin ketika melihat ada saudaranya nang berpoligami, inya malah menyambati, inya malah memacam-macami, apalagi nang berpoligami itu tuan guru. Jangan disambat-sambati. Menyambati tuan guru bisa katulahan. Paham? Paham? Nah, itu. Kenapa? Inggih. Orang itu, orang tuan guru, kada guru ai kami, artinya mun pian biar handak babini ampat kami dukung aja. Ya kaya itu aja dan murid nang top tu. Kaya itu. Ini kada beguru mendengar beguru babini banyak, amuk, apa masalah? Kada guru aja kami takutan loko abahnya menuruti pian. Orang nang dibolehkan bapoligami itu orang mampu. Nang kada mampu jangan bapoligami. Iyalah, mampu duitnya. Tu duitnya tu nah iyanya. Bini pertama tu mahir sebulan dapat 3 juta. Nang 3 juta bini pertama tu jangan bekurang. Nambah pulang pian bini kedua nih 3 juta pulang, 6 juta sebulan pengeluaran. Mampu kada nang kaya itu? Mun pian mampu, kenapa kada nambah? Karena tidak semua orang loh diberikan nang kaya itu. Kalau Anda mampu, kenapa tidak? Ayo sekarang kita lakukan. Kan kaya itu. Nah, amun duitnya kadada, nang paksa bertahan. Nah, kanapa pian maka sampai wahini kada babini-bini? Minta maaf banar nah, aku belum sanggup untuk napakah ini. Kaitu. Amunnya kita sanggup, kenapa kada? Dan itu ketika diproklamirkan, dipertontonkan ke khalayak ramai, khalayak ramai ini jangan takajut bahwa itu bini sidin nang kedua, nang ketiga. Itu. Jadi sidin misalnya tulakan samobil lawan bini sidin barataan. Turunan di kafe, baempat, betiga biniannya, sidin sorangan. Siapa guru ngini jar, biniku jar sidin barataan. Ulalu, jar saikung melihat. Takajut. Hah? Itulah kelebihan orang alim. Jar almarhum Guru Sakumpul gin sidin ada lo bakisah waktu haul Datu Taniran jar sidin. Aku batamuan lawan Tuan Haji Toha jar sidin. Jadi jar Tuan Haji Toha baucap, mun sudah alim nyawa jar kada kabutuhan jar sidin. Mun sudah alim nyawa kada kabutuhan. Itu jadi waktu abah guru tu kaina baelang ka makom Tuan Haji Toha, sidin bila sampai ka kuburan jar sidin, aku baucap, bujur guru ai, ulun hudah marasa kada kabutuhan. Han, apa urang maambil berkat ilmu tadi, kaitu lah. Nah, itu makanya sekali lagi ulun tegaskan, bila ada tuan guru berpoligami, jangan dipermasalahkan. Paham? Pahamkah bibinian? Oh, bibinian. Paham kah kada kah? Atau pura-pura tidak paham? Hui. Oh, bibinian. Paham kah kada? Paham? Paham kah kada kah? Nah, bila guru babini banyak jangan disambat. Nah, bila manyambati bisa katulah. Nah, dinta. Amunnya misalnya ka majelis bibinian nih, gurunya biasa membawa bini. Nang minggu ngini bini pertama bawa sidin. Pas minggu dudi balain biniannya. Jangan takajut, eh, binian nang mana pulang dibawa guru? Oh, mungkin nomor 2 atau nomor 3. Jangan bingung. Ini baya melihat, bah, babini banyak ngini. Bah, jar. Ini kada wajar nih itu tak. Itu kena paiyanya tuh manguya di Facebook, di Instagram, di hujung ambin, di pelatar manguya, ikam tahu lah jar guru tuh wahini babini pulang. Ajar, salah lah urang babini. Ada lo. Nah. Macam-macam disambati. Guru Yanur tuh jar kahandakan babini banar ai jar. Ikam gin julun sama ai jua. Hah? Aku yakin jar, nang itu nomor 2 jar. Karena nomor 1 rajin bacadar jar. Nomor 2 ini kada jar. Aku yakin banar jar, ngintu bininya nang nomor 2 jar. Yakin jar, iih jar, ikam bujur. Inya caramah kisah babini tarus jar. Berarti dasar bujur babini sidin tuh jar. Bujur kada itu nomor 2? Salah, itu hoax. Yang bujur nomor 3. Itu yang bujur nomor 3 itu. Kan itu kada apa pang masalahnya guru babini banyak, kada ada masalah. Kan orang alim itu maulah pakai ilmu, kada ada orang maulah nang sing kujak-kujak aja. Orang beilmu. Jadi diharapkan daripada benih-benih orang alim tadi nang keluar orang-orang beradab, orang-orang saleh itu nang diharapakan banar. Amun nang kada alim sing kujak-kujak, kujak-kujak, jadi nang apa? Belum tentu lagi jadi orang saleh kan, belum tentu. Tapi kalau orang alim maulahnya berdoa. Rasulullah kan sudah memadahi bila membaca doa nang ini fadilatnya nang ini. Bila membaca amalan ini sebelum menggawi ini anaknya nang kayak ini. Kan kayak itu orang alim tahu nang kayak itu. Nah, makanya diharapkan kebaikan itu lahir daripada benih-benih orang alim. Nah, makanya orang alim disuruh kawin banyak dinto. Nah, munnya sanggup, munnya sanggup, munnya kada sanggup kada usah, kada usah dipaksa dinto. Nah, cuma maksud ulun tadi apa yo yang harus kita berantas? Yang harus kita berantas itu jangan alergi dengan orang-orang yang berpoligami karena itu halal. Sekali lagi, Anda jangan alergi dengan yang halal. Anda itu alerginya dengan yang haram. Orang kumpul kebo, orang selingkuh, orang pacaran, itu Anda alergi mestinya. Dengan orang yang halal Anda tidak boleh alergi. Paham? Paham bibinian? Oi. Paham apa kada? Paham apa kada? Mana suaranya? Ajin bulikan nek. Paham apa kada? Nah, ya dinto. Kalau ya kan sudah paham ampihan ya lagi. Kalau ya kada paham tadi han. Nah, dinto tuh. Inya halal tuh buai pasti baik. Bila halal tuh pasti baik. Ibarat pun misalnya ada cekcok, inya permasalahan di rumah tangga, tapi karena halal itu semuanya pasti akan jadi baik. Nah, dinto tuh lah. Hinggan sini gin nang disampaiakan. Anu, hinggan situ aja gin dulu. Nang disampaiakan minta ridho, minta halal. Mudahan ada barokah dan manfaatnya. Ulun minta ridho, minta halal atas segala kekurangan dan kekhilafan. Kalau selama ulun mengajar di sini mungkin ada salah, ada khilaf, ulun minta ridho, minta halal, minta maaf lan pian-pian barataan. Insya Allah majlis kita sambung setelah Idul Fitri. Mungkin kalau informasi perpindahan malam kaina ada, insya Allah diinformasikan. Kemungkinan pindah malam. Kemungkinan pindah jadi malam Ahad berbarengan dengan jadwal Guru Bakhit, kan sidin imbah Isya kalo. Nah, di sini imbah Maghrib, tuntungannya capat jua. Jadi ulun kawa jua mangaji ke situ. Nah, supaya ulun kawa mangaji ke situ, di sini ulun sawat maajar, mangaji sawat jua ke situ. Itu. Jadi kemungkinan diandak malam Ahad. Cuma kita bacapat ampihannya. Bacapat ampihannya Maghrib, kita wirid pendek aja, imbah tu baca Aqidatul Awam, tuntung, langsung baca kitab, Isya liwat 5 menit sedikit ampihan. Nah, langsung tulak ke situ. Nah, kena panitia kada usah gin nyediakan makanan lagi. Jadi ulun bah tuntung di masigit langsung turun ke sana kan. Nah, kaya itu. Jadi kawa anu baju putih ulun badahulu jua kan. Supaya anu tuh kawa menyempatakan mangaji ke situ jua kaya itu. Imbah isya kalau sidin aja lah. Nah, ya lah, jadi pas kita imbah maghrib mamukul di sini, nggawi di sini imbah isya langsung tulakan. Insya Allah kena ada aja pengumuman kepositifannya menyusul imbah hari raya. Nah, malam hari ini penutupan sementara tawakufan majelis karena kita akan menghadapi bulan suci Ramadan. Jumat dudi, Kamis insya Allah mungkin sudah tarawihan. Malam Kamis mungkin tarawihan sudah. Malam Jumat bisa, malam kedua sudah bisa lah, hadangi Menteri Agama. Jar Menteri Agama Jumahat tarawihan malaran sehari lagi hari siang ya lah. Kan kada tapi repot kada. Nya orang awam ni rumusnya. Orang awam ni lamunnya kawa puasa pandudian, hari raya pendahuluan. Ini rumus orang awam memang kaya ini. Itu nah. Aja hinggan sini gin ulun sampaikanlah sekali lagi. Ulun minta ridho, minta halal, minta maaf. Amun ada salah, ada khilaf, baik perbuatan maupun perkataan ulun. Mudahan samuaan nang hadir panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana garing mudahan lakas ampih, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya paasian, solehin, solehat, kita barataan hidup beberkat selamat.